Peb los xav pom kuv cov video cov tsiaj niam laj. Nyob zoo na, nyob zoo rau ib hnub tshab os. Hnub no ces kuv xub thoj tsev neeg noj tshoob na yom, noj tus kwv tshoob os. Mus saib cov nam tsev ua hauj lwm dab tsi. Peb cov me nam tsev hais no yog peb cov kwv cov tij xwb na yom. Ntawm no peb chais qos na yom. Cov no yog qos dab tsi no? Cov no yog qos qai no. Ntawm no qos qai no ne yom. Mej teb chaws mas tsis paub tab sis peb teb chaws ces ib txha qos qai ib txha qos kaav ywj no tab sis kuv tsis tau paub hab. Cov no li ntawm no. Cov tim no yog taub ntoo na yom, taub ntoo yuav taub ntoo qaub noj na. Hnub no ces tsis tau yog hnub peb moog ib yam nkaus moog xa nkauj nyeeb rov qab mus ua rooj tshoob na. Hnub no peb tsuas npaj ua hauj lwm xwb na, hnub no peb npaj ua hauj lwm xwb. Cov txiv neej ces ua tua npua tej na yom, tua npua tej, ho cov poj niam ces yuav tuaj ua tej nyuag hauj lwm qhov ntsis me ntsis no hais li na. Li ntawd txawm hais tas kuv txawm yees yees ua dog dig rau mej sawv daws tau saib xwb los txhob xav li cas na yom. Ntawm no xa nqaij mus rau tos nam txiv ntxhais na. Cov no xa nqaij, xa nqaij mus rau cov tos nam txiv ntxhais. Hnub no peb tuaj ua hauj lwm ces peb noj su na, coob tag npaum no li. Tam no no ces nkawd poj nam txiv neej yeej coob ib yam nkaus li na. Hnub no ces tsis tau yog hnub noj tshoob na, hnub no ces tseem yog hnub tuaj ua hauj lwm xwb na. Es txawm hais tas peb yees yees peb kev noj kev haus ua rau sawv daws tau saib xwb los sawv daws txhob xav li cas na yom. Coob kawg nkaus li na, ntawm no yog peb tsev ib yam li yog peb xeem Hmoob na yom. Peb kwv tij ho coob no ces ntawm no tag nrho yog peb tsev xeem Hmoob xwb na. Cov txiv neej nyob sab tod, cov poj niam nyob tom no ces nyias noj qos nyias li na. Tseem tshuav ib txha tsis tau los noj na. Noj mov tau lom zem kawg nkaus li na. Peb Hmoob toj sab ces noj mov txom txom nyem zoo li no xwb los sawv daws txhob xav li cas na. Mus saib puab ntxuav tes dav na. Ntawm no yog ntxuav tes dav os, cov nam tsev tuaj ntxuav tes dav si na yom. Ntxuav tes dav na, yuav tsum muab ntxuav li no hais huv na. Cov tes dav no yog peb the Nyab Laj li lug xwb na. Peb the Nyab Laj li lug coj lug noj tshoob na yom. Ob peb xab zoo li no, ob peb leej ua na. Cov ua npuag no ces muab ntxuav tshuaj na yom, muab ntxuav tshuaj tag mam li tso muab yaus dej ntshiab na. Cov no yog khob, cov no yog khob, cov no yog thaaj plab na yom. Cov khob no ces khob luj luj rug li. Ntxuav tes dav na yom. Ntawm no ntxuav tes dav na. Koj me muab dab tsi txhuam na? Me muab ua koj cov txhuam yom. Ntawm no yog kuv nam na, ib yam kuv nam pug hab, tab sis yog ntawm no nws yog kuv ib yam yog kuv tus nam ntxawm ces yog peb Hmoob ces muab hu ua nam no xwb na. Tus nam mus ua tus nyab nyob khoob hab na, me xob xav li cas?